Mukariri giti wa kamiti ya urimi mbungene ya kaunti ya Meru, Ken Naibae, niandikirite karani wa kanju ya maminista Mercy Wanjau kumuuria gwikia na mpwi mateta ja akari ba Meru ja guchererwa kwa marii ja antu baria boragi kugurarua kana kinya kwenyangirua into biao ni nyomo cia kithaka. Kiri baruga iji, Ken Naibai, uria nowe MC wa ward ya Kianjai, ariuga kinya nyuma ya mateta kiri rwang'i rwa KWS kuri antu batona marii jao kuma mwaka jwa 2020. Untu buria akuuga ni bwongerete maruru kiri Amiru baria baringikite na nkuruki ni kubata kioto kiao. Ariuga Meru kwithirwa ya nkene na kiingiro kia nyomo kia Meru National Park amwe na kinya biingiro bingi binini ni untu bwithirite bukiujuria mpithukiro iji cia nyomo magita kwa magita, untu buria kiri baruga iji akuuga ni butigite athara, ikuu, ngurario na kinya winyangia bunene maturene, untu buria bucoketie nyuma uchumi bwa kaunti iu bunene. Ariuga kinya nyuma ya KWS gutega na gwitikiria makarika jaja na akari kwithirwa baandikithitie winyangia bubu kuringana na watho, marii ja jatakinya. Naibai nandi arenda Mercy Wanjau gukinyia mateta jaja mbere ya kanju ya maminista nikenda marii ja jethirwa jakierekerua na mpwi thirikari yathura mbecha nkuruki cia kureaga winyangia bubu, mitaratara gwikwa ya kureaga baria baringikite na mpwi na kinya nkuruki gwikwe mitaratara imiega ya kurigiria mpithukiro ta iji.